Tēnā koutou tamariki mā. Tēnā koutou tamariki mā. We're going to do some counting, all right? And we're going to start off, we're going to count to 10. Okay, do you reckon you guys can count to 10? Okay, we're going to do it in English first, and then we're going to do it in Māori, okay? Right. Kōreri koutou. Toru whā. Five. Ten. Beautiful. Now we're going to do it in Te Reo Māori. Here we go. Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, whitu, waru, iwa, te kau. And 11 is te kaumatahi. All right? Right, we're going to sing the words to that. That's all the words to this song is too as well. All right? Okay, ready? Tahi rua toru whā. Tahi rua toru whā. Rima ono e whitu. Whitu waru iwa te kau. Te kaumatahi e tahi. Tahi is one, rua is two, toru number three. Whā is four, rima is five. 1, 2, 3, 4, 5. Ono is 6, whitu is 7, waru number 8. Iwa is 9, te kau is 10. 6, 7, 8, 9, 10. Should we do that again? Now remember, you can change out these little bits here. 1, 2, 3, 4, 5. You can say tahi rua toru whā rima. Or when you get to 6, ono whitu waru iwa te kau. Right, here we go. Toru whā. Tahi rua toru whā. Rima ono e whitu. Whitu waru iwa te kau. Te kaumatahi e tahi. Tahi is 1, rua is 2, toru number 3. Whā. Whā is 4, rima is 5. 1, 2, 3, 4, 5. O tahi rua toru whā rima. Ono is 6, whitu is 7, waru number 8. Iwa is 9, te kau is 10. 6, 7, 8, 9, 10. O ono whitu waru iwa te kau. Ka kite anō tamariki. Have a good day today. Kia pai tōra. It's a bit rainy today.